Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Naam. Naki ore? Yaya tori buya. Nki? Naki ore iga bono? Naki okansete emetema eye? Aya ndoche nare gochia, narara naratimoka iga iga akeire. Mbuyande. Igoro nabo nachete iga iga, gaki ngakoganya. Nabo naberete rogoro aria ngakoganya buna riria nagotebetie ngokoganya inde mpaka marogoba. Lakini nkamanya koumera omwana gete, kare korwa korwa maate iga, alafu abegete ekenyansa getandatandogete yaani mpaka okorora abana aba bare maene naki bono bare iga. Abaibori bakabwati gose naki? Naende ogotaka nobonge bararenge. Igoro epromise eria nagotebetie nachete nero, naki nakoganyerete igoro lakini sikufaidika kupata. Igoro atanainge nyomba narenge ase omosani one, ase nare kwenda gokora egasi nachiete omokungu oyio agankania. Korwa abwo ngaika nyomba, lakini ngenda nkarara na omosani one. Lakini naki okororokana iga tori buya. Aye mbuya ande, mbuya ande. Bono, nonyare kwenda oesibie tosoke? Kuna mali nitaka kuchukua. Gose korwa abwo ora- orakanye. Nabo tokwenda, lakini bono gaki ng'aki togocha gotara naye rora buna ore na inche rora buna ande, tonyare gotara bori para tore naye. Nabo togotara shida ti. Sasa mama, sababu ya muda nataka nikimbie kwa kina Mokaya nione mbona hatusikizani vizuri, mbona hatuelewani na sababu lazima hiyo kazi nayo nimpe. So nataka nifike kwao Niongee na yeye nijue at least shida iko wapi. Najua huwezi toa mtu kazi ama huwezi assume kila kitu iko sawa na hujaongea na mtu mwenyewe ujue shida iko wapi. Eh. Nabo kwarengereria buya omwana one. Bono egento kere ororo, ase eng'encho kwarengereirie igo, oyio na omoyo bwa ogwancha obwate. Aye imoka ogende, moumerane mokwane, naende nere na obomaene ng'a koigwanana more chinkwana, maybe agotebi ng'aki atagete korwa abwo rende, naragotebi ng'a otagete egasi, sawa, nagokanirie oria omanye komoa. Inche Nyambeki, naende buna inde igo omanyete, nkoro buna tinkoba level yaye. Inche ekero nare narenge seito, okonyora narenge ebesa nagora chianga naende nagora chianga. Lakini korwa buna nanyomete nachiche obogima bwane bwachire, iga buna inde saii, teri yanga mbwate, omosacha mbwate nang'anchete, lakini nonye nere tabwati besa ning'a understandeti. Ase amang'ana mchanganya mosi tigere. Naende imagine nabo togoshare, nabo ngokwana ne chiane, gose nkoire eduka ogore nkogorere. Bono omanyete eshida nonye teri eyio, nonye mama oyio mother in law yane amanye narure iga iga nachire gose ase, tagonsemi, onye bono igoro nti nararete nararete nyomba, buna nagotebia nararete mosani one, mama ase tagansete rahisi tagansete. Inki bono akogochandera iga? Mama agoteba anogete omwana oye. Omorogete style ki? Bono aye nomonto oraroge omonto? Agoteba buna akonya gotera tera agotera buna ebori, omobekete amariogo omobekete kabare. Ongochi na ebori, eyio ne etalent yaye, ituko niyo nanye gocha iga iga gose mokaye abe ebari mache agotara bosa. Inki oroche mama agontreateria iga? Ase nokoba akorora ntakiri gotaka omanyete namoiraneria koba nomoika. Mokaye ogo, tari nchera tikomorigia. Igo achete gokaria ase ngotoka edu naki ofisi yane, nkarora ng'a nabwate agatalent estyle gete iga tu. Nkarora naende, nare omonto okorete ki? Obwate omo obwate omokia. Bono rende nkarora tiga nkore ki? Tiga mosupport ase ase nkonya ase nkonyara. Iga abisi yane eye ekorika abanto. Ofisi yane nko support inde abanto aba abagotera. Okobasupport ne chibesa? Aa tari besa. Like onye tobwati chibesa chibesa chiokogenda gochia gotera, nabo gocha nkore ki? Ngokwire amatera smart smart iga tu, akore ki? Amanyekane. Igo bono ekagera mokaye one agacha abisi yao gwateba agacha gokorigia. Nachete ororo iga, rende nkarora ng'a mbuya agotera, nkarora tiga nkore ki? Tiga mokonye ase nkonyara. Igo mpaka buna ararire isiko amatuko aya onsi pi ntana komorora, igo nomanyete ase agakare. Bono igo omong'ina ase akare, nkaete ase nabachete kogenda amang'ana ye chirori gochia Nairobi iga aria. Ankio nankio nkobara omonto. Manya bono ng'a omwana one atari gontebia nantebie, aonchogete, inche nakanire amang'ana ayio, oroche kende nakemobera. Onye ntagocha gokobwekania inchera igaa, manya inakobwekanirie, ayio ngocha komanya nare ng'o? Ngocha Inche komanya. buna mama omwabo, tare kong'akera buna ng'akere esimi antebie buna naki, mama, tincho tona gokumia ng'a ng'ai gose mokaye agateba tiaro tindamanya, mama, tincho tona gokumia, igwa igwa ase ngakare. Nantebia igo natantebi ng'a no nobobarimo obwo bwaye agachete, lakini bono oroche nabo nkona kweboria ng'a nkai bono, bwakia bwairana rero riria gatato, mokaya ntana komorora. Oroche tata onye tari aye gwachire gontebia, twandetire ang'e, ng'ai nare gocha komanya. Naigure kogokwana mokaye. Mokaye ning'o bono? Mokaye na omosacha one, nere onyomete. Rende nyore kanyomete, nang'anchete naende nkong'akia ere obwanchani bwonsi. Lakini bono omanyete echallenge ase ero, mama omwabo. Mama omwabo ang'angete pi, momura omwabo naro okondi support na mos- na tata omwabo, barabwo mangachete, naende nkobare eside yaye. Lakini bono mama na omoiseke oye nyaboke, yaani mbateti kondora nonya. Mama mosubati oye nandwane riroche, akondwania roche akangura ekebuya agoteba tindakeiyo kobwata kende gionsi kiabo neba nebibe. Bono mokaye ere naki agoteba, ekero akoigwa aywo onsi. Mokaye ngotema are gokwana mama omwabo lakini bono mama omwabo agoteba ere na ere na inche nigo mama omwabo, naende ng'atakeire koigwera. Mokaye rende nkoba are eside yane, lakini bono omanyete chinsa chinde agosinywa naki agokora, lakini gonseri kokwa agontebia timbase gosoka korwa mwane. Rituko ndiyo nasokerigwe mbuya riekonseri. Lakini bono omanyete agochia aba amang'e amang'ana agochia agochia amang'e, bono ng'aki okomenya ase obwango. Lakini usijali nyamu family teiyo ere perfect, noroche naye ninche buna nde iga, aya are minto ng'anse gokoeresa iga nyamusi, tomaete ase tora torakore lakini teri mang'ana. Bono naki ogokora ndoche okoenda, naende ndoche embura yasarekire ndoche etete gotwa, hata imeanza kunyesha. Bono okogenda roche kogotwerwa. Lakini bono omonto naende ogoteba burarochi matamu, nantire nyomba iga nganye embura etwe etache. Gose totire rende, lakini nyuma totaratira, ntaete kwenda unipate kwa ile hoteli iko huko juu, ile Havana hotel. Ngagerete nabo kwenda oe dress, oche togende. Sawa.